কিছুদিন আগে একটা ভাষণ শুনছিলাম, মোদি কইতে আসলো, "मित्रों, पहले मैं ट्रेन के डब्बों में चाय बेचता था।" আর কিছুদিন পরে ভাষণ যখন দিব, কইব, "मित्रों, पहले मैं त्रिपुरा में ट्रेन के डब्बे भर भर के, भर भर के मानिक साहा को ड्रग्स बेचता था।" मित्रों, मैं बचपन में रेल के डिब्बे में चाय बेचता था। आप में से बहुत कम लोगों को मालूम होगा, मैंने पहली बार, अभी 2 दिन पहले दिल्ली में आया था, तो पहली बार अपने मुंह से मैं बोला था, "मित्रों, मैं बचपन में रेल के डिब्बे में चाय बेचता था।" और आज Tripura ni rajniti bodolni thwngkwrwngrokni sakao kok silsamung tai montobyo khaimani pore tabuk hwnkhe social media o bitorko o tongnai Madhabi Biswas Bharat ha kotorni Pradhan Mantri ni sakao bo montobyo khlaikha. Nugwi mankha na norok o video ni mangpili o bo Modi ni sakao tamo kok samani ba tamo montobyo khlaimani. Bo saka, agi khwnamani Modi samani je bo train no cha phalo hwnwi, tei kisu din ni pore hwnkhe norok Modi ni bukhugo khwnao no je Modi Manik Saha no train no khaiwi bar bar khe phekjaknai manwi phalkha hwnwi sawano hwnwi bo sawi khwna rwkha. Hwnkhe norok bo khwnai mankha na o video ni mangpili video ni screen o. Hwnkhe paithago amswk sanai je norok ani video no jodi no chajak khe like, subscribe, share khaidi, mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.